tere , ma olen Ehvet Pigi ja nagu näete , ma olen Ehvet Pigi ja ma olen Käsmus otsemalt öeldes enda nagu Ehvet Pigi isa , teate küll , mu isa kohviku juures ja mulle meeldib siin olla . Siin on päris hea ja minu fännidele ma ütlen , et mina olen peaaegu iga laupäev ja pühapäev siin . et kui te tahate , te võite tulla vaatama mind . et ma kohe näitan teile , kus kohas see on . on ju ? minu isa nagu see koht , kus mina olen praegult Käsmus . see kohviku nimi on Kaspervik restoran . ehk siis tulge siia sööma ja fännid , tulge minu juurde vaatama mind ja kindlasti sööge , siin on väga head toidud . et siin on nagu , see on mere ääres ja nagu ma ütlen , siin on head toidud . ja kui te tahate teada , kus mina olen kindlasti , kus te võite kohtuda minuga , siis mina olen ühes majas , ma kohe näitan , kus kohas ma olen . päike paistab liiga palju . jah , ma kohe näitan . et ma olen nagu siukses maja juures , kohtute minuga . külje pealt on siukene ja lastele väga meeldib , see on uus koht . aga seal on vana laev . hästi vanasti on see laev tehtud . et see koht on nagu mere ääres ja see on päris mõnus vaadata nagu mere kohta ja sinna , siit saab juba mere äärde ka minna . seal on kohviga uks . ja sealt saabki juba mere äärde . noh , sealt lähed sinnapoole ja lähebki trepp . seal on , kus autoga sisse tuled ja siis sõidad autoga . seal ja seal ongi see kohvik . näete , seal on kirjutatud see punase maja , katusega maja , see ongi see õige maja . ja seal on see vana laev , mängulaev , kus saab peale minna , et siis näete kohe . seal kohas kuskil algab see Käsmu ja siis sa tuled sealt , minu väike mops tuleb , Roosi . siit lähed , kuni sõidad lihtsalt lõpuni , aga enne lõppu on Kaspervik . on Kasperviku silt tuleb ette . Kaspervik . ja kui te otsite aadressi , siis aadress on Neeme tee 70 . ja tulge igatahes . aga siin ka kehtivad reeglid , mida ma kohe teile näitan . et siin kohas ei tohi suitsetada , tuld teha , lõket teha ja grillida . et võib-olla millalgi võib teha siin grilliplatsis . sellepärast , et te kõik teate ju , et praegult on tuleohtlik aeg , millal ei tohi tuld teha . igatahes tulge Kasperviki ja nautige seda sööki ja ilusat vaadet . loomulikult Roosi on ka siin , sest Roosi on põhiasi . Roosi on kindlasti siin . kui Roosit näete , siis olen ka mina . igatahes likeige , subscribeige . nagu ma ütlesin , likeige , subscribeige ja sööge ja nautige . head aega .